Hello, RV Hakha Service, zarhkhat chung thawngthanhnak in kan in don ṭhan hna. Tuzarh chung kan rak thanh dingmi cu Pope Leo nih kum 18 chung thongtlaknak a rak tongmi kum 97 a si cangmi Cardinal sinah ca a kuatnak kong. A pahnihnak ah digital communication nih biatak le minung linghang upatnak rian a ṭuan awk a si timi kong. Pathumnak ah American Boston Diocese chung a ummi biakinn pasarih hna cu zarhpini Missa raithawinak a um ti lai lo timi kong le palinak ah deacon ordination peknak le panganak ah Tawngu Diocese caah bishop thar an hmuhnak kong hna an si lai. Pakhatnak ah Pope Leo nih kum 18 chung thongtlaknak a rak tongmi kum 97 a si cangmi Cardinal sinah ca a kuatnak kong. Kum 18 chung Albania thonginn ah rianhrang ṭuannak he thongthlak a rak tongmi Cardinal Ernest Simoni cu July ni 31 kum 97 a si hnu ah va kal ṭhan in cu thonginn ah harsatnak a rak tongmi hna philhlonak le thonginn ah a thimi thlarau hna caah Missa raithawinak a tuah tiah theih a si. 1968 kum ah a rak sakmi Dar le Prince cawnnak hmun pawngah a ummi Space thonginn cu ramchung communist cozah nih a rak hmanmi rianṭuannak thonginn lakah ṭihnung bik le a har bikmi thonginn pakhat zong a rak si. Cuka hmun cu Cardinal Simoni cu tlangbawi note a si lio kum 18 chung thongtlaknak a rak tonnak hmun zong a si. Pope Leo hleilinak cakuat cu Missa tuahnak a dih hnu ah aw thangpi in rel a si i cu cakuat konglam cu Cardinal pa siseh a konglam an tuanbia chim bal a si lomi thongtla tampi hna upatnak pek ding kong a si tiah theih a si. Jesuh Khrih thawngṭha bia nih a uk cangmi lungthin cu zei bantuk thil cincik hmanh nih khih khawh a si lo. Zei bantuk harsa muihnak hmanh um sehlaw Bawipa nih a dawtmi a fale hna caah cun timhtuahpiaknak a ngeih zungzal ko hna. Zei bantuk thonginn hmanh nih Pathian dawtnak he zong a ṭhen kho fawn hna lai lo tiah Pope nih a cakuat ah a langhter. Pope nih Spain kong he pehtlai in Albania ram philhlonak caan lio ah mi tampi nih a rit tukmi dinlonak vailamtah putnak hmun a si tiah a rak ti. Cu tlang hna ahcun harnak a tongmi le a thimi hna thisen nih ti bangin a toi i an thisen hna nih zumhtlak ralṭhatnak le ruahchannak tete dai tein an khaan hna tiah a rak ti fawn. Cu hmun i mi hna thlacamnak zeizat dah vancung ah rak phan hnga? Cu hmun i minung hna an lungthin chungin zeitluk in dah thlacamnak an rak ngeih hnga? Sifah harnak in a khatmi minung zeizat nih dah Pathian sinah hmanung bik an i ruahchannak zong an rak chiah hnga tiah a ti rih. Cardinal pa nih cu hmun ah Missa raithawinak tuah dingin kir ṭhan dingin biakhiahnak a tuahmi cu Khrih raithawinak vailamtahnak cu thihnak hmelchunhnak in nunnak biakamnak ah a thlengtu bantuk tette khannak a si tiah Pope nih a ti. President Kennedy thlarau caah Missa a tuah caah tlaih a rak si. Christmas zan 1963 kum ah Cardinal Simoni cu thah a tongmi US President John F. Kennedy thlarau caah Missa a tuah hnu ah Enver Hoxha Communist cozah nih an rak tlaih. Lungmeihol cawhnak hmun vawlei tang rianṭuan ding in sualphawt a rak si lio ah aa rak hrukmi lungmeihol cawhnak lukhu kha July ni 31 ah a tuahmi Missa raithawinak ah aa pummi hna sinah a hmuhsak hna. Pope Francis nih Cardinal Simoni cu 2016 November thla ah Cardinal sinak a pek. Albania a tlawnnak le hremnak tangah zumhnak a in khawhnak a nungmi tette a simi tlangbawi hna he an i ton hnu kum hnih hnu ah a si. Pope Francis nih Albania a tlawnnak le hremnak chungin a zumhnak fek tein tette a khangtu Simoni he an i ton kum hnih a si hnu November 2016 kum ah Simoni cu Cardinal sinak a rak pekmi a si. Hi thawngpang cu Yukan News in kan theihmi thawngpang a si. Thawngpang pahnihnak ah digital communication nih biatak le minung limhang upatnak rian a ṭuan awk a si timi kong, Catholic Bupi chungin digital pehtlaihnak lei rianṭuanmi hna sinah biatak kawlnak, truth, minung limhang upatnak, daihnak caah le Pathian sermi thil vialte kha zohkhenh kilvennak he rianṭuan awkah Pope nih bia a cah hna. Cu cakuat cu Pope aiawh in Cardinal Pietro Parolin nih min a thut i Rwanda ram Kigali khua ah tuahmi Signis World Conference ah an kuat. Digital communication pehtlaihnak rianṭuantu hna tonpumhnak he pehtlai in hi digital pehtlaihnak thilri le thiamnak hna nih minung caah ṭhanchonak a chuahpitu le thazaang petu a si lai tiah aa ruahchannak kong a langhter. Digital kan chan i kan umtuning kan zoh tikah internet le digital thiamsang rianṭuannak nih kan lungput, kan nunphung le kan sining vialte kha a uk dih cang. Pope nih cauk a chuahmi Magnifica Humanitas i aa telmi chung kha cherhchan in online in kan i pehtlaihmi hi thawngpang i peknak le i chawnhbiaknak lawng si loin minung nih vawlei hi zei bantuk in dah kan hmuh i kan ziaza le kan nunphung zong online nih a sersiam dih. Rualrem tein nunṭi, khuasak a thiammi nunphung ser awk le pawngkam ṭhatnak le kilven zohkhenhnak caah digital communication cu ṭha tein ṭuanchuah dingin Pope nih forhfialnak le thazaang peknak a ngeih hna. Pathian sermi thil vialte cungah rualremnak le daihnak in zohkhenh kilvennak nih Khrih thawngṭha nih a kan pekmi daihnak nunphung ah a kan hruai lai tiah thazaang a pek hna. Conference ah a rami vialte hna cu Bupi nu Bawinu Mary i thlacampiaknak ah a amh hna i an rianṭuannak ah theipar ṭha an tlai khawh nakhnga thla kan campiak hna tiah a ti. Bawipa nih fimnak le ṭhawnnak in pe ko hna seh tiah thluachuah peknak in a donghter. Pathumnak ah America ram Boston Diocese chung um biakinn pasarih ah zarhpini Missa raithawinak a um ti lai lonak kong, America ram Minnesota peng chung um Boston Diocese chungah zumtu milu an hon tlawm ruangah siseh, thlarau lei in hruaitu siangbawi milu an tlawm tuk cang ruangah biakinnpi hmun sarih ah zarhpini pumhnak le Missa raithawinak a um ti lai lo tiah Bishop Andrew Cozzens nih theihternak a tuah. Hi bantuk biakhiahnak tuah cu diocese hruaitu bishop pakhat dirhmun in thil har ngaingaimi pakhat zong a si tiah bishop nih cun a chim. Biakinn pasarih khar a si lai ah Boston Diocese chung um Parish 65 a rak si tawnmi kha Parish 58 lawng a si cang lai tiah a ti. Zarhpini ah Missa raithawinak tuah ti lonak ding biakinn hna cu St. Philip, Falun, St. Mary Baker, St. Francis Xavier Oakley, St. Anne Goodright, St. Francis of Assisi Fisher, St. Mary Euclid, St. Joseph Oslo hna hi an si. Diocese chung nawlngeitu hna nih an langhter ning ahcun khuatelei ah minung an hon tlawm ruangah siseh, siangbawi cannak sianginn a kaimi an tlawm tuk ruang le biaknak lei rianṭuantu an tlawm tuk cang ruangah a si tiah an ti. Cupinah diocese chungum Pathian rianṭuan liomi siangbawi 32 chungin chancheu cu atu hnu kum hra chungah hin kumtlin ruangah dinh ding hmunhma a phanmi an si cang caah diocese chungah Pathian rian pehzulh in ṭuan khawhnak hnga ding caah a thar in tawlrel ning suaisiam a herh caah a si tiah an ti. Bishop Andrew Cozzens nih Paris pakhat ah zarhpi Missa thawinak a um ti lai lo timi cu zumtu hna caah inntuar a har ngaimi thil a si ko lai tiah a lungchung um bia zong a chim. Sihmanhsehlaw Johan Thawngṭha Bia 15 chungah kan hmuh bangin mitsur nge kan tan tikah mitsur kung caah cun a fak ngaimi thil a si ko nain i thlennak le hmailei theipar tampi a tlai khawhnak hnga ding caah a si ko tiah a ti. Hitin thil thlennak tuah timi zong hi biakinn hna le biaknak he aa pehtlaimi thil hna khar dih cikcek ding kha si loin siangbawi hna an tlawm tuk ruangah le minung um ṭhialkal a tam deuh lio caan a si caah rianṭuannak ah ṭha deuh in tawlrel khawhnak ding hnga caah a si tiah a ti. Goldstone Diocese chimphuannak nawlngeitu hna nih fianternak zong an tuah. Hi thawngpang cu Diocese of Goldstone EWTN News in kan lakmi thawngpang a si. Palinak ah Hakha Diocese chungah Deacon Ordination peknak kong. Hakha Diocese chungin August nili Mithiang John Mary Vianney puai ni ah Hakha Diocese hruaitu Bishop kut in Deacon Ordination peknak a rak um. Cu chungah cun Hakha Diocese chungin pahnih le Litawai phu chungin pahnih hna an rak si tiah thawng kan theih. Panganak ah Tawngu Diocese caah Bishop thar hmuhnak kong. Tawngu Diocese caah Bishop Bernardino Nene cu Jesuh Lungthin Thiang Cathedral ah Jesuh muihmai thlennak puai ni August niruk ah Cardinal Charles Bukut in Bishop ordination cannak a hmu tiah thawng kan theih. Atu bantuk nan caan pek in zarkhat chung thawngthanhnak ah kan telpi khotu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu zarh chung ca cu hi vial a si lai i hmaizarh ca cu hmaizarh ah kan rak thanh ṭhan lai. A ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. RVA Hakha Service.